Club Junta, building better Africa. Hi, ndadzaso ine Bele Mkanyimbo ndi programu ya Sindzaiwala. Osaiwala kwanza athu omwe tili ku South Africa ngati ufuna kutumiza ndalama kumudzi paleti yabwino 10 minutes ndalama zafika. Ndalama malandira pa Airtel Money, pa Mpamba komanso ku banki. 10 minutes ndalama zafika komanso no commission. Ngati matumiza ndalama kwa anthu ena mungatirekeza 500 rand, ena amafori mwapatse 50 rand, ena 150. Koma ngati mwatumiza kwa Bele Mkanyimbo samafuna kena kalikose, ndiulere kuti process yanu itheke 10 minutes yokha basi. Ngati mufuna kudziwa zambiri tangopangani hayi pa nambala iyi 063 43 98 798. Terikha limodzi tione kuti Bele Mkanyimbo walibwetsa zotani pa tsiku la lero. Ibe mwana wa mkulu wako ina kumandichula dadi, akanichula dadi sindi kumakhala munthu wodabwa chifukwa zikumakhala ngati pali ubale wina wake, nde sindi kufufuza ngati zili choncho ndiuze ni bwinobwino. Ine kuno konse kwathu ndine mulendo akumene wako kundani kuti masura tekena kwa namba kundiuza kuti mkazi uja ali ndi ana 4. Ndemene anthu amamiza choncho pondi kuti mkazi yesu ali ndi pathupiso choncho pathu pamene mwampasa paja mwana mnuja ndi nambala 5 akabadwa akakhala koteka mnganda mpaso akhala nambala 5. Choncho mwachidwe tikhozongola nkaona kuti inuyo mwakotera mkazi amene ali ndi ana 4. Pena wende paya mutu wanga suna bwire ya basi kwenda kuti mwana wake ndimvepo kuza wenda kuti no mutu besu kukoka ya besera kugwira mtima kuti ndisunge chinsisi kuti mwana wake ndisafuse ndizingudikira final day kwa bai sina upezi. Mzukulu wana simuna kwanise ineso kune masura ngati mpongozo wanu kuti ndizikhala pa muzibano muziwa kwa ndikapanga budget anga ndizita kuziwa kuti pa muzibano ndindana mwakuti banja langa ndali kulu chonchi malingana budget anga zizigwira chifukwa chani ali tinakubisana chifukwa kuti awa atabwera kuno tinafusa kodi abambo wa munauza anena kuti sana tani sana kuuzeni chifukwa chani akuti amaopa mwasiya chifukwa ndamene mafusira anasogoza kale bosa. Ndeboza imene ali sintha muli kumweko kapena kulisinda tamene mwafika pano inu mukatani mukananyanyala atoe ndi mukuona kuti papanopa ine sindinganyanyale kusichoncho akuti abambo fetu kupepesa kuti khululukire. Kenako basi nkhani zazatero ine sinathe kuzipanga control ya nkhani jani naimba mukuweka kwambiri komanso zine zinondipweteka kwambiri ndekenako ndinasanzika kuti chabwino kumvani tizikhala pena mtasanzika ndinasanzika kuti basi ndibula ndikaoneka anthu kumuzi ndi ndinapita kwathu kucholo kwa Jerewani ndinapita kuja basi ndinakhala nali 1 week nditakhala 1 week asachibala namba kunifuza kuda chimwini mubwera kuzatuona ndi sinina abise chichewa ndinafotokoza kuti munthu nepaya mkuziwa kale ndinakwatira ati ndizoona tizoona mwacho kubanja ndikuti kumene ndinakwatirako ndukanga ndikumana ndiso kali kwambiri muti sinde kuta kumvesa kuti motani ndenazo nampia ndinakwatira mkazi amene ali ndi ana 4 zimene zizosagwirizana ndiye janga ndinafusuda mafuso kuti inu kodi nzotheka bwanji kukwatira mkazi wa ana 4 usiyana ndiye janu nthawi imene mmamufusira chimene munaona kuti mkaziyo ndi size yanu ndi chani nawo zamusabisa kuti munthu uyo ni mwanadala wasu mkuziwa anzathu a Mozambikiwa akangubereka ngati mbewa chifukwa munthu nsikana wa zaka 21 sanga kuzeke ndi ana 4 ndikuti anatobereka ndi zaka zingati komanso anawo tizibinyira osasiyana mausiku inde mkazi yakuoneka level ya ine koma anawo akukulisa banja la ine zimezosoza kuti nzeru zanga ndi banja likukula nzeru zanga zotani zikuchepa enewe zikhoza kumandivuta kulipanga chani control tanza kuti aya chimweni chabwino nyama mwenye muka kwenuka amayiwo mwasi ali bwinobwino enena kuti aya ndi pathupi ndechiyese munagwa chokuza pathupi ndikuti aya chabwino china mwe imene munapanga chokuza pathupi njani ndikuti palibe imene napanga fa pathupi ali myezi iwiri nde dizi basa uniba alisha ndibwe unizotani zakubde mpepo azindananza kuti aya tikuzaona kuti amayiwo ndolakwisa azibalawo so ndolakwisa koma ife tikupempheni ngati ife abale anu pitani kasanali patu muzuzisa mwana osalakwa
ena usiano kumosa bado ayandiano ngati munga asiye osabado achonjo zipereka mavuto kwa abe wachifua meneza tero mai wasanga pesa somo wino okwatiwa satira zake ni mavuto okaoka werani asamaleni batu ngati ndi chonjo pasakale njira ina yote mzasiyanirani ino tabuno ekaibe tiona lukupweteka jinabwelera nditabwelera basa anandirandira anapitiza kupepesa ndeni nawo zona kuti ayayi zopepesa zatha ndipo ndamva sindifuna sopakale zopepesa zona ngosi zimenezi mwandikumba nazo mabala kuti ndinatani ndinafufuta ndanaanza kuti efe tokozo kwambiri chifukwa chakubwera kwanu chifukwa kwandife natoke jambo kumbukirani kuti mukumvera program ya Sindidzayiwala kukufikani kuchokera kuno Wireless Times. Programu iyi timamva nkhani kuchokera kwa abale kuti tizitha kuphunzirapo kuchokera nkhanizo. Ndipo programu yathu lero tikumva nkhani ya David Mbewe akuthyolo omwe anakwatira mkazi wa ku Mozambique wa ana 4 atamunamiza kuti anali ndi mwana mmodzi enawo atawabisa. Ndine mkonzi ndi mulutsa programu iyi Thomas Kashiri. Asituka Mozambique kuja chifukwa cha mavuto kwa sababu nimenena kulira ndipo zodi anaja subano nakati amasungidwa kuti abambo anu ngamene aja mukozokhala masuka kupita kwa ana onse aja anabwera nyumba mwanga. Tono mukanga kuti ndazipanga kuti mwe wake ndabadala obere muzodiso ndibanja zinayiwalika. Ndi chifukwa cha budget anga nayo sabwanira kutenga nimenena kulira banja ndinapempha kuti androleni ndibelere kunchito kumene ndinali. Nde ana kuti ya muntu sistema mulesa kusaka drama inobelera mine munali kumachitenga pemphe ana mtani mwapungulepo. Basi tundazo ananipasapo mwana mmozi wa nkazi ananipasapo awili akazi. Nde plus ananipasa ana 3. Ananipasa ana 3 nabwera nawo kuno. Titabwera nawo titatenga nazo kupita nawo kumpoto. Nabizona kuti tukala basi wina ojaso oyembekezereroja anabadwa. Atabadwa anakangati ana 4. Basi tubanja to kumapitira. Kena zotona kuti amayi aja anayamba moyo wawo. Chanja oenda ngati njia za chidule chocho. Nde chifukwa kule abale yawo ena ndinapita kwa abale yawo kadandaula kuti awa njira zimene akuenda sindikuziona bwino. Tikumveka kuti ali ndi zibwenzi ine sindinagwire koma umboni wouzidwa ndogwira sizimasiyana kweni zimangusiyana kuti waona weka zina zimangusiyana kuti aona ndi anthu ena. Ndiye mundifusire kungati kufuna banja ngati akufuna so kusinthaso banja angolankhula chifanana kuti muli monsemo ine ndi ready. Apapa ndi anani kumpusa mabala amene apange umbuyomu kunenza konemiza umbuyomu inangoyona kuti ayi good solution yabwino kuti tisiyane kupanda wina kundidandaula ineyo. Nde achimwena waja basi anabwera zati khazika pasi ndikuzawo zozokuti komatu achimwali muli ndi vuto lalikulu kwambiri chifukwa kuti abambo amakukondani. Taganiza ni ulendo yamba munawo zakuti muli ndi mwana mmodzi ukumukuziwa kuti muli ndi ana 4. Kani ataiziwa anavomera kusenza udindo olera ana 4 pa inu ngati wa 5 iwo ngati wa 6 plus amene wabadwayi 7. Zaka zawo ndi zaka zanu ndi banja lanu sizigwirizana. Pazonsezo akusiyani mukhala. Lero akuti mukuyendeza chidu sana kugwireni koma anthu amene aonawo aona kuti zinthu zolakwika chifukwa chawo zidwa awa. Ndiyeno zinthu zikonzeni ayayi akundinamizira pamene pachazimayo jammazo azimayi yawo yokana ija. Basi sana limbani anazo ngati mukufuna banja mbange zinthu zoti zikuthandizeni. Kenako tukhala kupeza kuti amayi aja banja mwathu munangolowa makani basi. Kulankhula ichi makani ndi no no. Apa si banja ndi ndipange banja. Nina niso mwanga na mamuna chifanya kuti kado kwa ntima. Ilangu peza la chibwezi mela pati. Ndi basi kachibwezi kachantaka peza basi. Chibwezi katola ya kumaenda. Kana kwa basi. Tabizo kachibwezi kacha ndaka basa pa.
asa mimba anafotokoza ndi mimba ndena zakujabu zovuta balibe ngechifuna kwambiri choti udeke ukadeka zinthu zitani zilongosoka kandi puma inu sizilongosoka nde nkazi anali pa skulu anali Sunday 8 anayenso de akupita sukulu nthawiso ya mayeso nde atabwera pa nyumba kuzafotokoza yekha siwanatopa ndule ndimesa anesa nimamuzira kuti udeke chifukwa nene muti awuzikachika zachibana bwana ndikuti ine mabunga ndani ani kokapa kwao ni pangulini nde basi tu ndapezana kuti anabwera pa nyumba siku lina uzauza akazangaje mwa live kuti inutu ndine ikhala pamita yakazangana mzuda chifukwa chani alineni mmene ndikuonera zimene zichitika yakazangaja anangoisunga nkhanicha ine basi nditaende nditafika pakomo anazandiuza kuti pano panabwera munthu wakuti akuti ndine tikhala pamita kuti mita imene ichokera pati then nauzana kuti zimene sindikuziziwa ngati zizali makambirana zinali zanu zaka usati zofuza ineyo then patadusa 3 days ndamuzungulira nkamfuza kuti ube maganizo uno kuti ine mukundizembazemba panoona kuti njira imene mpano kupanga ndiyolakwika lekena kunkhanicha ali mkati mwakambira choncho anthu atazazunguliraso kampeza nkazanga ndikumuuzana kuti uchatana bwera kwanu uja ndi chibwezi cha munanu ndipo amene uchayo akuyembekezeraso kumukwatira masiku omwewa chonje paidongoso kuti kwawo kuti amutenge azamusiye pakwanu pacha muzikhala ngati mitala ndi munthu amene atayimba nkhanicha anali munthu wapfuma kwambiri kuiwala zake supano kupita kuja ndokamupenya mwana uja ndikummenya atammenya akumakolo kwa nsikana ninampasa pathupi uja pano anatutumuka zona kuti kodi chikuchitika ni chani kenako basi anabwera pa nyumba pacha kuzafusa nkhani atazafusa nkhani abambo tifonkoso chimene chikuchitika nazo ine sindikuzabuka ine ndi munthu kuti ndimayenda awa amene akukhala papo ndi amene angafotokoze ndi afuse ndi atafusidweyo zanzo kuti anamba kulongosola kuti uyu ndambo zoti akuyenda na amunanga ndi ine amene ndikufuna ningommenya basi asiye kadake kusa ndi anthu zamuzoona kuti mkazi itu amene mukummenyayi ali ndi pathupi kuti pathupi mukummenya patakhala kuti apita pachabe mukuzowa kuti ndi mulandu chinthu chachiwiri ino ndofusiridwa awafusiridwa amene ali ndi mphamvu m'banja lanu ili pakati pofusiridwa ndofusiridwa mukumuziwa akuti amene ndi mphamvu mamunani ngatangata kufuna mitala ife ndikuloleza kumpereka ufi ndikuti inu na amene mungachoke chifamukha kuti simfuna chani simfuna mitala inu siningatani siningalole aloye chabwino basi ndi amene mkazi noti ndi amabungwe ndi ali kuzana bungu yonchija anayo palibe apita ku Blantyre kandi janongo zimba pa phone atachoka ku Blantyre kuja ndikubwera pamene anazapeza kuti mkazi wanga sona wachuka kumpanga wapita kwa abale yake ndi anazafusa ona kuti akodi aja akazawo apita kuti fat nali ngati neba choncho yani kuti apita kwa abale yawo paja banja kusokonekera chifukwa cha mwana wanu yachitika ndi chani kenako anthanalo ngosolera kuti mwana ndi mimba apeka na bambo aja banja likasokonekera chifukwa cha ziti zimenezo ndi amayi ajatu basi kuti anali mabungwe kale akokazeza mabungwe amtenga sikana champirisa chipatala zota ndi mimbadi ita na mabungwe anzawo so ndikupanga zota ndimange tonali mkati mota ndimange ine ngani intaimva ndo amene natani inaza kuti bankani yavuta ndipange bwanji okay chabwino toyamba mwina ndimusatire mkazi wanga kumene ali mnyeti zikakhala kuti zikakhala komwepo ndiye basi tapita pamene kujako ndikuona kuti anandozona kuti ine kuti ndibwereso kuja ndikhale kuno sizingache kwati bwerere kuti ndibwerere konke fome metagule fenchito yaikulu ndekena basi natengana tabwera pakulu tabwera pakompanya basi khani zinaambika kufufuzidwa atapezedwa nkazanga uja ndi CID atalongosola ndi mmene amaziwira osaziona kuti zimene zikulongosoyezi ndi umboni kenako basi tini namba kusakidwa kuti ndani ndimangidwe yao nsezi zimachitika chifukwa cha mkazi wanga chifukwa kuti iye anaye ndi chibwezi ndi amafuna kuti tisiyane akwatirane ndi chibwezi chake chija chifukwa cha mapanga zinthu zaziwawo kwa mkazi uja ndikumanikolezera so ene kuti mmangidwa ngakhale dizinezo ndikhoza kumangidwa adiinde koma amayipasa moto kuti tisiyane iye apezerepo mpaka ndekenako basi zitatero ineyo kuti apapa ndithidwa unyolo inde ndikumangidwa kulipo koma kuopseza kumene kuopseza kukundopseza uyoyo kukukula basi ine ninasweka kumene kuti kuchoka kuja ndikuthawira kunzimba basi nditapita kunzimba litakhala pamene mambo zina kuti akazana aja akwatiwa
akwatu kuti akuti ayi akwatana ndani ine bawanu ameenda pompaja ndibasha waja chimene ndo inaliti ine nataokeza kuno chovura palibe amayiwa moyo mene andionesera ndime kumeti kuchoka ife ni mabala amenda olene kuchokera mwa amayiwa ndikuona kuti apanga good solution chonona kuti zimenezi ndi zimene ine ndimayembekezera ndene sindinavutika ndinangoyimba foni kwawo wayimbira foni makolo awo uno anozakhala makuti sindinabise so machimo anga ndinalongosola kuti ine ndinapanga mistake koma pa mistake imene ndinapanga sikuti ndinata aya ndinazo kuti okay inunda akazanga no problem ndikutenga koma zakuona kuti iwo anakana kuti ndiatenge anasankha kusala then atasala akwatana ndi pamene iwo ndimamva zoti anayana pa chibwezi mboni wazonsezi ndi mwana wanu wamamuna amene ali ngati chimwene wake nje kuyambira lero zoti ndine nkamuni wanu zimezo mfufute koma zoni kuti banja pali mwana ngati ndingazapondepo ndizaponda kuzaona mwana osati za banja ayi mmene mundi mmene nkhani yanga inatera inetu pa moyo wanga kuchoka nthawi imene ndinabadwira fikizana leroli iyi ndi nkhani imene ndimaona kuti sindizayiwala chifukwa zinali nyengo zopweteka zimene moyo wanga umati ndikamakhala ndimazoona kuti ndinadutsa mnyengo zimene sindinayenera kudutsa chifukwa ndizopweteka uzidwa kuti ndi mwana mmodzi ukapeza kuti uyu ndana folo nzaizikira amene zitokhangala kwata kholo lako twasogolera tafika pa umvera ndi pa mapeto pa programu yathu yasindidzaiwala kukufikani kuchokera kuno ku Airisia Times. Programu yathu lero timamva nkhani ya Dave Mbewe akuthyolo omwe anakwatira mkazi wa ku Mozambique wa ana 4 atawanamiza kuti anali ndi mwana mmodzi enawo atawabisa. Nkutheka muli ndi nkhani imene mmaona kuti simudzayiwala ndipo mukufuna mutagawana nawo Malawi, tiyimbireni foni pa nambala iyi 0 Tatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.